Kasih kering kable da chodre nin thane ang lakaina hamani soiman glak ang thangke nung bo thang nai haba thai jo mongi thai bo haba 타지 뭐 일리 타이보 kuni thai jara thai dong 그는 타지로 타이든 nung odi ramon da kha phuri tong bos haba uje supan ma jara belthong nung bani khaga dali tong thang mamle ha bolok chagawo turuni perjak no ang nornai Hello, khazani mare kissing song so bahai tong bai noro khakhlai norok jotono kaham tong na hanai channel ko tal phai ke subscribe khai all of select di hake web song sini kokborok upcoming toke phai tong this durga puja wo obo release khlai jaknai Doyano mwsa chamani hake guys all movie direct khlai jakha direction jakha Sarbimol debbarma by Ebabono Loba Bohino, Hake produce Hake Dilip debbarma. They all movie no ang review kisa dina tangi tongo. Hake guys all movie ni trailer no gay ang belai no kaksang zakha tamni hunka all movie ni trailer ro sung oro actor sar loba bo samung khlaika hake bini acting no bo belai no perfectly khlaika hangai te monus debbarma bo bini acting no belai no perfect ke khlaika te biba jamatia bo bini acting no bo belai no perfect khlaika te supporting actor rogo je samung khlaine rok jotono perfectly ongkha hine ang kha khlaio so guys norok bo o trailer no nugya ke ani description no link rijak tongo hege guys norok naina musung ke o ro thangai norok nai mano hege mo movie release khlaijak nai so kha khayo mo movie hall release khlaijak na henai so norok obono naina musung ke norok holo thangai nai mano te norok jodi na trailer nai khong ke thangai ani description no link rijak tongo thangai nai dis So guys, video no puilani hoite pai thak jora nai to mabagai belai ke hambai video no chaja khen rok like khedi comment khedi te share khaina ta pokdi hambai jotono no haino hai next video malai pinai so bahai nangjakha mo review norok comment khai sana ta pokdi te uisa haino hai hambai next video malai pinai so bye